Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sarı çocuğu neden aldı bu kilo malları? Neden aldı bu çimenleri? Maşallah, maşallah, maşallah. Kaliteli buzağlar geldi. Simentten buzağı da geldi. Allah unutmasın bu malları inşallah. Nasip oğlan gelsin, nasip oğlan gelsin. Sarı çocuğu neden Az aldı arkayı bunları? şey yapın. Az arkayı göster. Enişte neden aldı Çekil bunları? can oradan can. Allah. Hadi yavrum. Nasip oğlan gelsin bunları. Evet neden aldı bunları? Evet abi neden aldı bunları? Kalite mallar burada var. Maşallah, maşallah. Unutmasın bu malları. Nasip Ya- oğlan. Kandırmasın Allah. Heh. Şimdi resim çekeceğiz. Güva dün yok.